Tere! Minu nimi on Kristi Dobreluts. Töötan Uusmaa Tartu büroos alates 2007. aastast. Olen elamispindade maakler ja ka ettevõtte müügijuht. 2009. aastal sai minust kutseline maakler ning alates 2012. aastast olen Eesti kinnisvaramaaklerite koja juhatuse liige. Kinnisvara valdkonnas olen tegelikult töötanud juba üle 10 aasta. 2004. aastal asusin tööle Uusmaa kinnisvarahaldusesse. See oli loomulik jätk minu õpingutele, kuna siis lõpetasin Eesti Põllumajandusülikooli kinnisvara planeerimise ja hindamise eriala, tegin oma õppepraktika Tartu elamuhalduses ning kirjutasin kinnisvarahalduse alase lõputöö. Kinnisvara on olnud ainus valdkond, mis mind on köitnud ja millega olen tegelenud. Olen suhteliselt aktiivne inimtüüp, kellele ei meeldi rutiin. Kinnisvara müük on piisavalt ohjeldusrikas ning heas mõttes stressirohke. See on töö neile, kes ei karda vastutust ja see mulle meeldib. Heal maaklerid on lisaks müügioskustele ka teadmised juriidikas ja majandusvaldkonnas ning ta on hea ja aus suhtleja. Kuna olen Uusmaa Tartu büroos töötanud juba üle 10 aasta, siis on paslik küsida, miks ma siin ikka veel töötan. Vastus on lihtne, suurepärane ja professionaalne meeskond. Maakleri töö juures kõige parem tunnustus on muidugi rahulolev klient. Rahulolevast kliendist saab sinu sõber, kellega on alati hea meel kohtuda ja juttu ajada. Kõige hingeminevamad on aga need hetked, kui inimesed, kes on sinu kaudu ostnud oma uue kodu, kutsuvad sind hiljem külla, et sinuga jagada oma kogemust ja rõõmu. Siinkohal suured tänud neile, kes on andnud ja kes plaanivad anda oma panuse Uusmaa Tartu büroo tegemistesse.